Бүгүн бэс ыйын 22 күнэ дойду үрдүнэн кутурҕан күнүнэн биллэр. Бу күн Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Уоттаах сэрии элбэх дьон олоҕун аймаабыта, ыраах сытар Саха сиригэр тиийэ биллибитэ. Элбэх саха ньургун уолаттара сэрии толоонугар сырдык тыыннарын олук уурбуттара. Кырдьаҕастыын оҕолуун түүннэри, күнүстэри ыарахан үлэҕэ умса түспүттэрэ. Ас-үөл тиийбэккэ хоргуйан элбэх киһи сырдык тыына быстыбыта. Уоттаах сэриини эттэринэн-хааннарынан билбит сэрии бэтэрээннэрэ хомойуох иһин биһиги улууспутугар бүгүҥҥү күҥҥэ өлөн-сүтэн бүттүлэр. Ол ыар тыыннаах кэм туоһуларынан тыыл бэтэрээннэрэ эрэ хааллылар. Россиятааҕы Ис дьыалатын министерствотын көҕүлээһин ыытар социальнай акциятыгар кыттыһан бүгүн Үөһээ Бүлүү Ис дьыала дьыалатын отдела тэрийэр тэрээһинигэр кыттыыны ыла кэлбиккитигэр махталбытын тириэрдэбит. Ити иитиигэ улахан болҕомто уур. Үөһээ Бүлүү полиция эдэр ыччаты патриотическай иитиигэ улахан болҕомтону уурар. Ол курдук бүгүҥҥү тэрээһиммитин эдэр дьон дойдуларын таптыылларыгар, кини историятын билэллэригэр аналлаах акция буолар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Ити этиллибитин курдук бүгүн бэс ыйын 22 күнүгэр Ыраах 79 сыл анараа өттүтүгэр фашистскай Германия биһи дойдубутугар саба түһэн, биһиги Сахабыт сирин алаас алааһыттан, нэһилиэк нэһилиэктэриттэн, улуус улуустартан саамай күүстээх, күдэхтээх уоланнар, ыал оҕолоро, аҕалара, эһэлэрэ уоттаах сэриигэ аттаммыттара. Уонна кинилэртэн үгүстэрэ алаһа дьиэлэригэр эргийбэккэ, дойдулара төннөн кэлэн, дьиэ-уот тэринэн оҕо-уруу төрөппөккө, кыргыһыы хонуутугар олохторун толук биэрэн хаалбыттара. Оттон тыылга даҕаны хаалбыттар уоттаах сэрииттэн итэҕэһэ суох ыарахаттары көрсүбүттэрэ. Ол курдук, Билигин биһиги ортобутугар баар сэрии сылын оҕолоро диэн ааттанар ытыктыыр дьоммут ол саҕана оонньуур оҕо саас диэни билбэтэхтэрэ. Саҥардыы хороччулаатан эрэр оҕолор аҕаларын, таайдарын, дьоннорун-сэргэлэрин солбуйан биирдии ыал, хас биирдии нэһилиэк дьоннорун-сэргэлэрин ахтан-санаан, хас биирдиилэрин ааттарын ааттаталаан кинилэргэ сүгүрүйэр күннэрэ үүннүлэр. Ол курдук бу бүгүн кутурҕан күнэ, онтон икки хонугунан бэс ыйын 24 күнүгэр 75 сыл анараа өттүтүгэр Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы буолбутун бэлиэтиир параад ыытыллыбыт күнэ. Онон бу күннэргэ биһиги бу дьоммутугар махталбытын этэр, кинилэргэ сүгүрүйүүбүтүн биллэрэр бу күннэрбит буолаллар. Биһиги улууспутугар билигин биир даҕаны уоттаах сэриигэ сылдьыбыт ветераммыт суох. Биһиги биир дойдулаахпыт Далыр Күүлэтиттэн төрүттээх Яковлев Николай Никитич Дьокуускай куоракка билигин олорор, 92 саастаах. Уонна бу күн бүгүҥҥү бу Улуу Кыайыы 75 өрөгөйдөөх сылын биһиги биир даҕаны бэтэрээни суох көрүстүбүт. Онон бу тэрээһини тэрийбит Үөһээ Бүлүүтээҕи ис дьыала отделыгар, бу патриотизм сылыгар оҕону, ыччаты бу ботуруоттуу сыһыаҥҥа иитиэхтээх тэрээһини сылтан сылын аайы умуннаран кэбиспэккэ, тиһигин быспакка ыытан иһэргитигэр биһиги эмиэ махтаныахпытын баҕарабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Убаастабыллаах дьоммут-сэргэбит, ытыктабыллаах полиция үлэһиттэрэ, бүгүн биһиги улуу кутурҕаҥҥа муһуннубут. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ Үөһээ Бүлүүттэн ыҥырыллан баран, сырдык тыыннарын кыргыс хонуутугар толук уурбут дьоммутугар уонна кыайыы-хотуу аргыстанан кэлбит дьоммут кэм-кэрдии кэлэн орто дойдуттан барбыттарыгар, кинилэр албан ааттарыгар сүгүрүйэр сүдү күммүт үүннэ. Үөһээ Бүлүү улууһуттан Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ 2163 киһи ыҥырыллан уонна элбэх киһи ол иһигэр баҕа өттүлэринэн хайыбылыанньа биэрэн сэриигэ барбыттара. Онтон 1262 киһитэ бу сырдык тыыннарын дойду тутулуга суох буоларын иһин араас пуруоннарга араас сирдэргэ, куораттарга уонна аата суох ол дойду үрдэллэригэр хаалбыттара. Ону таһынан биһиги улуустан 37 ньургун уолбут Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ эмиэ араас фроннарга роталары, взводтары командалаабыттара. Кинилэр саллааттарга үчүгэй сыһыаннарынан, кинилэргэ хорсун быһыыларынан, холобур көрдөрөллөрүнэн саллааттар тапталларын, убаастабылларын, ытыктабылларын ылбыттара. Ол иһигэр Бу биһиги биир дойдулаахтарбыт АПСР-дар даҕаны, политруктар даҕаны уонна рядовой состав даҕаны бары авиацияттан ураты сэрии бары көрүҥнэригэр сулууспалаабыттара уонна 290 киһи бу сэриилэспэккэ эрэ Кыһыл Армия тыылыгар онно фрону хааччыйыыга эмиэ сүрдээх үчүгэйдик холобур буолардыы сулууспалаан кэлбиттэрэ. Ахтылҕаннаах алаастарыгар кэлбиттэр, тапталлаах дьонноругар-сэргэлэригэр кэлбиттэр. Бу аҕыйах хонуктаахха дылы Эйэлээх олоҕу тута, эдэр ыччаты Ийэ дойдуга тапталга иитэ, үөрэтэ сылдьыбыттара. Хомойуох иһин, билигин кинилэртэн биһи улууспутугар биир да киһи суох. Бүгүн биһиги эмиэ өйдөөн-санаан ааһыахтаахпыт бу кутурҕан күнүгэр кинилэргэ уонна ыраах тыылга утуйары уонна сынньанары умнан, икки хараҥаны ыпсаран үлэлээбит тыыл бары ветераннарыгар, сэрии сылларын оҕолоругар эмиэ суох буолбуттарга кэриэстэбил, билигин баардарга, баар дьоннорбутугар албан аат буолар. Сэриигэ өлбүт буойуттар саас аайы дойдуларугар туруйа буолан туруктаһан эргиллэн кэлэннэр кини күөх дуолугар кини бу киэҥ тапталлаах алаастарыгар, сыһыыларыгар, хонууларыгар сылдьан таарыйан ааһаллар уонна күһүн буолуута көмүллэ сытар бырааттыы ииннэригэр эмиэ ытаан-соҥоон туруктаһан көтөн бараллар. Ону биһиги бу сахалар туспа айылҕалаах дьон сиргэ буоларбытынан сэрэйэбит, билэбит уонна бу кинилэргэ маннык биһиэхэ үтүө олоҕу аҕалбыттарыгар кэриэстэбил быһыытынан махтанабыт уонна кинилэри умнубаппыт. Бүгүн биһиги ол иһин өйдөөн-санаан ахтан аһыахтаахпыт Хайдахтаах курдук ыарахан сыананнан, хайдахтаах курдук улуу сиэртибэннэн бу биһиги кыайыыбыт ситиһиллибитин. Бу биһиги кыра саха норуота элбэх ыччаппыт бу сэрии бастакы сылларыгар бастакы ыҥырыыга баран тураллар. Ол онно элбэх сүтүктэммиппит, ол биричиинэттэн биллэр. Бу бастакы сылларга Элбэх төгүрүктээҥҥи түбэһии барбыта. Биһиги саха дьонноро оччолорго үөрэх, билии уонна ордук нууччалыы кыайан билбэт буоланнар, итиннэ барбыт холкуостаах боростуой үлэһит дьоннор биллэн турар элбэх киһи суорума суолламмыта. Этиэххэ наада, бу сэрии бастакы сылларынааҕы билиҥҥи историктар, сорох историктар диэн этиэххэ наада, токурутан көрдөрөллөрө хомолтолоох. Ол курдук сэрии бастакы сылыгар бу сэриигэ кыайыыны иһирдээбит улуу Иосиф Виссарионович Сталин биһиги бу командуш, главнокомандующайбыт паникалаан икки нэдиэлэ устата үлэтигэр көстүбэккэ саһан сыппыта диэн эҥин суруйаллар. Аны билигин ити история уонна архыып дакаастаата. Ити кэмнэргэ бэт элбэх киһини Сталин бэйэтэ приемнаабыт эбит уонна элбэх быһаарыныыны ылыммыт эбит. Ону мин оттон баҕара саныыбын бу биир сотору кэминэн ылынаары турар конституциябытыгар киирэн турар бу биһиги историяны кырдьыктаахтык көрдөрүөхтээхпит диэн итинэн сибээстээн үүнэр көлүөнэ кэнчээри ыччакка бу үчүгэй дьиҥнээх көрдөрүүлэр уонна чахчылар этиллиэхтэрэ диэн. Уоннаттан биһиги бу коммунистар бу сэриигэ ылбыт оролбут тэһүүрдээх улахан. Ол курдук Аҕа дойду сэриитин бириэмэтигэр биһиги партиябыт 5 мөлүйүөн бэйэтин чилиэнин сүтэрэн турар. Уонна бастакы күннэргэ билиэҥҥэ ылыллыбыт дьоннортон фашистар аамастан коммунистары, политруктары уонна еврейдэри туохтан уута сокуону ытыалаан кэбиһэллэр этэ. Уонна Москванынааҕы улуу кыргыһыыга политрук Клочков этэн турар биһиги бу кэннибитигэр Москва чугуйар сирбит суох диэн. Онон итинник элбэх кыргыһыыларга, элбэх киирсиилэргэ коммунистар наар инники көлүөнэҕэ сылдьаллар этэ. Итиннэ этэн туран, этиэхпин баҕарабын, бу биһиги бу маннык күннэринэн үүнэр көлүөнэҕэ билигин кэлэр ыччаппытыгар, кэнчээри ыччакка бу күнү умнубакка өйдүү-саныы сылдьалларыгар бу маннык тэрээһиннэр бараллара тоҕоостоох. Ону бу ыытар биһиги Российскай Федерациябыт дьыала министиэристибитигэр уонна чуолаан биһиги оройуоммут, биһи улууспут бу ис дьыала управлениетыгар биһи оттон бары махтаныах тустаахпыт. Туох даҕаны умнуллубат, ким да умнуллубат. Сегодня мы вспоминаем одну из самых трагических и страшных дней в истории нашей страны. 22 июня 1941 года, ровно 79 лет назад, фашистская Германия напала на, на рубежи нашей, на западные рубежи нашей страны. Годы все больше и больше отдаляют нас от тех трагических событий. И 22 июня имеет совсем другое масштабное значение для каждого из нас. Это память, это день скорби, это память о тех миллионах, в первую очередь солдат, погибших и отдавших свои жизни ради нашей страны, ради нашего будущего. О тех миллионах павших в тылу, а также в оккупационных территориях и, и концентрационных лагерях. День скорби для нашей страны 22 июня имеет также значение, чтобы дальше передавать подрастающему поколению память о той войне, о той Великой Отечественной войне. Кроме того, в день скорби МВД, Министерство внутренних дел Российской Федерации проводит акцию День памяти, соответственно, отдел МВД России по Верхнеилимскому району также на стороне не остается. И мы вместе со всей страной также в память погибших отмечаем данный день.